D'Aarbechtslosegkeet ass an 9 Joer LSAP-CSV-Regierung vun 4,2 op 7 Prozent geklommen. 15 Prozent vun de Leit am Land sinn dem Aarmutsrisiko ausgesat. All fënnefte Jonken huet keng Aarbecht. Queesch duerch Europa ginn d'Mënschen op d'Strooss, wëll si net wëlle fir eng Kris bezuelen, déi si net verursaacht hunn. Ënnert hinne si vill Jonker, déi ëm hir Zukunft fäerten. Déi aktuell Politik mécht alles nach vill méi schlëmm, Leit ginn entlooss, Servicer privatiséiert a Sue fir Bildung gestrach. Och eis Regierung setzt op Kierzungen. Antisozial europäesch Direktive goufen duerchgewonk, Indextranchë goufen ausgesat an de Rentenalter erhéicht. Déi nämmlecht Leit, déi eis an d'Kris gesteiert hunn, wëllen eis elo erausmanövréiere mat deenen ale Rezepter. Dat kann net klappen. Déi Lénk wëllen eng demokratesch Kontroll iwwer d'Wirtschaft. Mir wëllen déi Räich an déi héich Profitter méi besteieren an de Sozialstaat ausbauen amplaz ofbauen. Eis Demokratie brauch eng grondsätzlech Erneierung. Déi Lénk setzen sech dofir an, datt d'Wahlrecht op 16 Joer erofgesat gëtt an datt all Awunner, egal ob Lëtzebuerger oder Auslänner, wielen dierf. Déi Lénk bréngen eise Protest an d'Parlament. Et ass wichteg, eng Oppositioun ze hunn, déi nei Weeër sicht, nei Modeller ausschafft a parallel an de Parlamenter de Regierenden op d'Fangere kuckt. Mat denger Stëmm kanns du genau dës Alternativ stäerken. Dowéinst, elo déi Lénk!